Abo n'abagumyabanga, imbonerakure, abakenyerarugamba b'umugambi CNDD-FDD muri zone Buyenzi komine Mukaza intara ya Bujumbura, bari mu rugendo rwabakuye kuri zone Buyenzi baca ahari ingoro y'umugambwe muri zone, baca berekeza ku kibuga aho basanganiwe n'umurisho w'ingoma na defile y'imbonerakure, ibirori vy'akanyamuneza mu kwakira umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Mukaza Deo Nyagasanyi n'abo basangiye kurongora umugambwe ku rwego rwa komine. Ibirori vyabaye ku muhingamo wo kuri uwu wa gatanu igerekerezo rya 5 Kigarama umwaka w'2025. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine Mukaza akaba yasavye abagumyabanga bo muri zone Buyenzi gusubira ku kivi, babe umwe, bitegurire neza amatora y'umukuru w'igihugu yimirije mu mwaka w'2027. Rero turabasavye musubire ku kivi, mutsimbataze umugambwe wacu CNDD-FDD kugira ngo twitegurire amatora y'umukuru w'igihugu. Mazi ko amatora y'abashinga amateka, abakenguza amateka, abaje n'amabakomine ko twayagize kandi yagenze neza cyane gose. Ubu uye turiko turitegurira amatora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2027. Twagira tubasabe vy'ukuri abagumyabanga mufatane mu nda, musenyere ku mugozi umwe, mugire urunani kugira ngo dushobore gutsimbataza umugambi wacu CNDD-FDD. Mwabonye yuko aha aye muri zone nziza ya Buyenzi umunyabanga w'umugambwe na chef de zone babonye yuko bacuditse, babonye ko bafatanye mu nda, babonye ko bafise collaboration, babonye ko bakorana cyane gose. Nivyo twuma tuko turasaba imisi yose, dusaba neza yuko umugambwe na administration yuko dukorana nk'amahasa. Rero aha aye mu Buyenzi mwatweretse akarorero, twasanze mufatanye mu nda. Rero kugira ngo n'abandi batari mu mugambo CNDD bahurumbire umugambo CNDD-FDD, twagira tubasabe n'abajya ayo tudasangiye umugambwe, bajya tudasangiye umugambwe ntitubita bakeba, tubite bajya tudasangiye umugambwe, nabo nyene mubayagishe, muyage, bagize ingorane museruke mu manza zose z'umunezero, z'umubabaro, mubashigikire kugira ngo babone yuko vy'ukuri umugambo CNDD-FDD harimo amahoro. Umugambo CNDD-FDD si umugambo wo gusimbira hamwe, ni umugabo w'abagabo bijunja n'ijambo. CNDD-FDD ramba. Aho rero nibo bazoshobora nabo nyene kuvuga bati reka tuje muri wa mugambwe mwiza wakira bose, uyaga n'abantu bose, nta kwinubana. Rero umutekano gushika ubu umutekano umeze neza, mwabivuze kandi biraboneka, umutekano ni mwiza aha muri zone nziza ya Buyenzi. Imana ihabwa icubahiro. Mugabo nituryame umukondorazosi, nituryame umukondorazosi. Twebwe abagumyabanga turi ijisho n'ugutwi vy'igihugu, turi ijisho n'ugutwi vy'umugambwe CNDD-FDD. Aho mubona akantu katagenze neza, ahantu kabateye akantu kabateye amakenga, gerageza mutange raporo kubadukurira, kubabijejwe, kugira barondere umuti w'izo ngorane. Ntidushira agati mu ryinyo tuti vyose bigenda neza, mugabo turikanure turabe neza ingene biko biragenda muri zone yacu nziza ya Buyenzi, muri komine yacu nziza ya Mukaza. Mw'ijambo ry'ikaze umunyamabanga w'umugambi CNDD-FDD muri zone Buyenzi Jalia Marora yamanje kwerekana indongozi bakorana muri zone mu mugambwe no mu ntwaro, acamenyesha ko muri iyo zone mu manama shingiro y'amakartier yose agize zone Buyenzi ko bose bari ku kivi. Mheshimiwa mkubwa wa wilaya ya Mkaza, Buyenzi imesimama vizuri upande wa serikali, upande wa chama, tuko imara na tuko bega kwa bega. Makata yote yako kwenye kazi, kwa hiyo kazi inaendeka vizuri, na pako wenyewe walichaguliwa, wenyewe walichaguliwa, walirudilia, wenyewe walitoka. Anashimira n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD muri komine nabo bagendanye kuba baje kugendera iyo zone. Yabandanije amenyesha ko kubw'intsinzi iyo zone yaronse vyatumye bahabwa indongozi bishimira. Mwomenya ko iyo zone ifise icivugo ngo Buyenzi yacu, bungabunga intsinzi, duteze imbere Uburundi.